ребёнка, которому 5 лет. Нет, нет, нет. Ари жәларык мацара рхьаа акәӡам, ари зегьы ҳхьаа ауп. Сгәы иаанагоит, Аԥсны дыҟаӡам аӡәымзар аӡәы ари амшқәа рзы изгәаламшәац ҳара ҳатрагедиа, Лаҭатәи атрагедиа. Ари ҳара ҳхьаауп, ари ҳара ибзианы иаҳдыруеит. Акы аҳәара даараӡа иуадаҩуп, ари еицәоу атрагедиа ыҟаӡам.